Nyob zoo rau tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom saib sawv daws no. Hnub no ces kuv yuav rov qab coj nej los mus ncig ncig saib kuv lub tsev tias lawv ua txog qhov twg lawm thiab puas tau yuav tiav thiab no na yom. Ces kuv kuj kom lawv rub xaim fais, nqis fais los mus rau hauv li no tej tiav tag lawm na. Tiav tag lawm ces kuv coj peb mus saib rau sab hauv na. Coj peb mus saib rau sab hauv. Ces ntawm kuv tus theem ntaiv ces kuv rau ob sab tom no ua xim xiav dub li no. Ho sab hauv no ces hauv plawv ces kuv rau xim dawb li no na. Ces ntawm no yog cov npas qhov rooj qhov rais, Nplog tseem tsis tau khoom ces Nplog tsis tau tuaj rau rau. Ces sab saum no ces kuj tseem tshuav ib lub qhov muag teeb loj li no thiab tsis tau rau thiab na. Rau qhov tias cov qhov muag teeb loj tim hab tag lawm ces lawv nqa tsis tau tau laib tuaj rau rau yom, ces rau cov qhov muag teeb me li no ua ntej tso. Ces coj peb mus saib rau sab hauv. Ntawm no pem ces yog lub qhov rooj tag na yom, qhov rooj tag qhov rooj loj uas yuav nkag mus rau hauv tsev na. Nkag mus rau hauv tsev ces kuv coj peb mus saib sab hauv seb zoo li cas na. Sab hauv no ces zoo li no. Kuv kuj pua cov kas los txaij zoo li no thiab, tsa cov kas npwb zoo li no na yom. Hauv tsev no los kuj tseem tshuav ib lub qhov muag teeb loj uas tsis tau tau rau thiab. Cov qhov muag teeb me ces rau tag nrho na. Kuv rau peb lub qhov muag teeb loj yom, ces tab tom laib tib lub puag tod xwb na, ces tshuav ib lub no thiab lub nraum zoov tsis tau tau rau. Ces kuv coj peb los mus saib daim kab dam fais na, tias kuv lub tsev no kuv kuj ua laj iaj tshaj plaws thiab. Ntawm no ces yog daim kab dam fais yom. Ces kuv kuj kom lawv rau lub pob txiv txiav fais rau no thiab. Rau kuv lub tsev ces nws muaj tsib chav na, nws muaj tsib hoob ces ib hoob yog hoob lab npias ntawm sab nraud ho ib hoob loj nyob ntawm no thiab, peb hoob txaj thiab no na yom. Ces kuv thiaj kom lawv rau ib hoob ib tug ib hoob ib tug cov dub dub li no. Phwm hais tias tej thaum yog yus muaj me nyuam yaus tej txhoj puab ua fais yuav kev tej ntawd los kom nws txhais na yom, kom nws txhais nws na. Ces kuv yeej rau li no rau thiab, rau li no rau thiab ces kuv kuj rau li no rau, rau fais li no rau os. Kuv yeej kom lawv rau cov thob zoo zoo li no rau tag nrho thiab na. Ces kuv coj peb mus saib hoob thib ib hauv no. Ces hauv txaj no ces kuv rau li no, kuv muab cov kas los li no tsa rau sab tim no li no xwb. Ces tim no yog lub dub av kaj thiab txoj xais uas kuv rub los tseg ib tog rau saum no ces tso li hnub uas kuv laib nyiaj thaum twg ces kuv coj mus yuav es los nruab rau yom, rau qhov tias zaum no ces nyiaj npaj thiab nyiaj ntsuab nce siab siab tag zog ces es kim kim tag zog na ces yog koj yuav yuav kom puv peb hoob li no ces tag nyiaj ntau heev na yom. Ces muaj chaw siv ntau ntau thiab ces tsis tau tau nruab es. Ho hauv hoob txaj no ces kuv yeej rau ib lub pob fais xaj li no rau tim sab ces kaum tim no. Ho tsis tau rau cov npas qhov rooj qhov rais ces muaj muaj pluas av ces kuv muab ib daim pam li no coj los khwb thaiv lub qhov rais li no ua ntej kom nws txhob paug paug av heev. Ces tim no ces ib lub kis cua li no thiab ib daim kab dam fais li no thiab. Saum no ces rau ob lub me nyuam qhov muag teeb me me li no thiab na. Zam txim na, kuv tsis muaj tus pav kas xaj ces kuv tuav ntawm tes xwb ces tej thaum kuv mus kev nws deeg deeg ces nws co co na yom. Ces nej sawv daws lam caum caum nrog kuv saib, zam txim pub os, saib tau li cas los peb sawv daws saib na. Ces ntawm no yog kuv hoob na, ntawm no yog kuv hoob ces kuv twb los pw rau hauv no lawm yom. Kuv twb los pw rau hauv no lawm ces kuv thiaj li pua li no los pw zov tsev ua ntej lawm na, pw zov tsev ua ntej lawm, rau qhov tias lawv ua tsis tau tau tiav ces tseem tshuav ntev ntev thiab ces xav kom yus lub tsev sov sov na yom, ces los pw zov tsev ua ntej os. Los pua pam ua dog dig li no pw ua ntej. Ces tim no ces muab daim pam thaiv lub qhov rais li no thiab, rau ib lub pob fais li no thiab. Sab saum no los nws kuj rau ib txoj xaim nruab es thiab lub dub av kaj li no thiab. Sab saum no kuv kuj rau ob lub qhov muag teeb li no rau thiab na. Ces coj peb los ncig saib saib ua ke li no. Ho sab tim no ces kuv kuj rau lub kis cua li no thiab, daim kab dam fais li no thiab na. Ces coj peb tawm mus saib hoob nyob sab nraum no. Ntawm no rau tod ces nws yog ib hoob uas kuv tseg lwm hnub es kuv yuav rau lub sofa rau puag tom sab qhov rooj puag tom no na. No ces kuv yuav rau lub sofa rau qhov no, ces kuv thiaj ua lub qhov rais no, ho thiaj rau lub kev cua no ces ntawm no yog mus rau tod ces yog qhov rooj txuas na. Qhov rooj txuas lwm hnub kuv yuav mus thauv ib sab puag sab tod ua tsev mov. Ces sab ntawm no ces rau li no ces kuv kuj rau lawm ib lub qhov muag teeb loj li no thiab. Qhov muag teeb los kim kim tshaj plaws ces kuv tsis rau cov loj loj ntev ntev na, ces kuv rau cov uas kheej kheej zoo nkauj li no xwb ces kuv rau peb lub li no, tab sis mas cov qhov muag teeb no kiag xwb los yeej tsis muaj txaus li na. Tim hab tsis muaj lawm thiab ces lawv thiaj li xa tau ib lub li no tuaj rau ua ntej xwb ces tshuav ob lub uas lawv tseem tsis tau thauj tuaj na. Ces cov kas puab thiab tej ntawd ces ua lawm zoo zoo nkauj li no tag nrho lawm. Ces muaj ib hoob sab hauv no thiab. Ces sab hauv no ces tseem tshuav ntawm sab qhov rooj no mus rau nram no, tseem tsis tau tau tsa kas puab na, vim rau qhov tias cov kas puab no ces nws yog nab rau caum, nws yog cov daim loj loj ces tim hab ces lawv rub los muag ces xuam ntau lawv yuav cov uas nab 30 thiab 40 thiab 50 ntawd xwb. Ces neeg rau xuam coob yog cov ntawd xwb ces cov no ces kuv xaj xab phob xwb na, ces kuv xav tias kuv rau hoob loj thiab ib hoob txaj xwb, ob hoob me tod kuv muab rau cov kas los li ntawd xwb, tsa cov kas los rau xwb no na yom. Ces kuv thiaj xaj 14 kev xwb ces los txog ces ho tsis txaus thiab na. 14 kev xwb ces ho tsis txaus thiab ces tseem tshuav li ib kev ntau thiab ntawd na, ces thiaj li tag qhov no thiab na yom. Ces ntawm no ces muab rau ua ntej li no rau. Sab tim no los kuv kuj rub ib txoj xaim nruab es li no thiab, lub dub a kaj li no thiab. Ces hauv no kuj muaj lub kev cua li no thiab yom. Lub kev cua li no rau thiab ces kuv txiv pais plob hav zoov los ces kuv txiv sab sab tag zog ces kuv txiv los pw ntawm no, txiv los pw li no ces kuv txiv thiaj tso kev cua, ces kev cua nrov nrov tag zog. Ces tshuav sab tag nrho sab no mus rau pem no ces tseem tsis tau tau rau na, tsis tau rau vim tias cov kas puab no los tsis tau tau txog. Ces coj peb los saib ua ke li no, sab tim no los kuj rau ib lub dub a kaj thiab, ib lub pob fais rau tim ces kaum tsev no thiab ib lub rau puag tim no thiab. Ces ntawm no yog qhov chaw nyob yom. Ntawm no yog qhov chaw nyob os, kuv ua lub me me li no xwb os. Ua lub me me li no xwb ces qhov chaw nyob yog qhov no mus rau qhov uas yuav tawm mus rau nraum zoov uas nram qhov rooj tag nrad xwb os. Ces coj peb los tsom tsom saib li no, kuv coj peb mus saib sab nraum zoov ncig ib lwm nraum zoov ces ob peb hnub ua tiav tiav mam rov qab coj peb los saib ua ke na. Cov theem ntes zoo li no. Ntawm no na, kuv lub tsev ces ib yam ntawm peb no ces nws puab puab muaj muaj qaib muaj os yom, ces kuv thiaj ua daim phwb, lub phwb tsev siab zog li no na, siab siab tag zog, siab siab thiab ces kuv qis qis xwb ces kuv coj peb mus tsom ces tej zaum nej yuav saib zoo li kuv lub tsev siab siab rau puag saum ub tag zog. Ces nws kuj siab siab li no thiab. Zoo nkauj tshaj plaws na xim tsev no. Xyov nej puas nyiam tiam sis kuv nyiam tshaj plaws na, kuv nyiam xim no rau qhov tias nws ua tau nws zoo li ntshiab ntshiab ho tshiab tshiab rau yus tas li ib yam li tus dej na yom, nws tshiab tshiab tau zoo nkaus li nws xim thaj les na ces nws zoo li tshiab tshiab thiab huv huv siab na. Ces kuv nyiam tshaj plaws na, kuv rau tau lub xim no kuj zoo nkauj tshaj plaws thiab. Ces coj peb los mus saib ua ke na. Kuv mus kev xwb ces nws yuav co co tsawv tsawv thiab. Kuv tuav ntawm tes xwb na ces co co tsawv tsawv thiab tab sis mas nej sawv daws zam txim pub thiab na. Ces kuv lub tsev ces sab pem qaum tsev no ces nws zoo li no yom. Zoo li no ces kuv ua nyob rau hauv peb lub zos xwb ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tej niam ntxawm txiv ntxawm los nyob ib puag ncig tag nrho ces peb li av seem, kuv niam lawv li av seem me me li no thiab xwb ces ua tau lub me me li no thiab xwb, nws kuj nyob rau qhov chaw ti ti thiab. Ces kuj tsis zoo tsom tag tag, tsis pom tag tag rau nej sawv daws saib tab sis mas nej lam nrog kuv saib saib ua ke li no hais tias kuv kuj npaj npaj ua tau ib lub me nyuam tsev li kuv txoj kev ntshaw lawm thiab na yom, ces kuv coj peb sawv daws los saib saib ua ke. Ces yus yog neeg uas tseem coj kev cai dab qhuas kev cai qub na yom, ces kuv tsis rau qhov rais rau ntawm fam nruab nrab ntawd na. Fam nruab nrab ntawd ces kuv tsis rau qhov rais ces kuv rau ob sab li no xwb. Tiam sis kuv rau cov qhov rais loj loj ntev ntev ces siab 1 mev 5 diam ho dav dav kawg nkaus ces nws yeej pom pom kev tshaj plaws na, thiab kuv rau cov qhov rais no ces kuv nruab ua qhov rais iav xwb na yom. Ces kuv rau qhov rais iav xwb ces nws yeej pom pom kev lawm ces kuv thiaj li rau ob sab, ob fam li no xwb, ho fam nruab nrab kuv thiaj tsis rau. Ces coj peb mus ncig ncig saib ua ke os. Ces peb mus rau sab tom no na, mus li no rau sab nraum no. Sab tom no ces qhov no na yog qhov uas lim hnub kuv hais tias kuv yuav thawv lub tsev mov ces kuv yuav muab cov ntoo no txiav thiab ntov kom tag, ces cov ntawm no yog txiv raum npua es Hmoob tias txiv nkhaus taw na yom. Ces kuv yuav muab ntov kom tag ces kuv yuav thawv sab tsev mov rau ntawm qhov no na. Ces sab tom no yog lub qhov rooj txuas na. Peb Hmoob ces yeej muaj lub qhov rooj txuas li no yom, peb ua tsev txawv Nplog thiab ces peb yeej muaj lub qhov rooj txuas li no los rau tom peb lub tsev mov yom. Ces ntawm no yog kuv lub tsev os tsoom phooj ywg, kuv coj nej los nrog kuv saib saib tias kuv kuj ua kuv lub tsev los tiav li no lawm thiab. Yog leej twg muaj kev ntshaw thiab leej twg muaj txoj kev cia siab hais tias yus ntshaw yus cia siab xav kom yus tau ib lub tsev ces rau rau siab npaj na. Xam lav kuv tus kheej ces kuv kuj ua tau ib lub me me li no lawm thiab os. Ces yus txoj kev ntshaw puag thaum me me los luaj li no ces ntshaw tshaj plaws yog ib lub tsev zoo khov kho los nrog luag tej nyob thiab ib lub tsheb los nrog luag tej tsav na. Ces xam lav kuv tus kheej no ces kuv ho xav kom kuv muaj lub tsev ua ntej na yom, ces kuv mam khaws nyiaj tseg tom qab los yuav lub tsheb. Es thaum uas yus tawm rooj plaws los yus muaj lub tsev zoo zoo nyob nrog luag ho, yus tawm rooj plaws yus nkag kiag rau hauv lub tsheb zoo zoo thiab ces thiaj li na. Ho yog hais tias koj muab yuav lub tsheb ua ntej lawm ces koj tawm rooj plaws ua hab haib, tiam sis mas los txog ces yus lub vaj lub tsev qaib roj qaib de xwb no ces kuv ho tsis tshua nyiam li ntawd na yom. Kuv nyiam kom thaum uas yus ua hab haib yus tawm rooj plaws los yus tau lub tsheb zoo zoo nrog luag tej tsav ho, yus los txog hauv vaj hauv tsev los yus lub vaj lub tsev kuj zoo zoo ntsa iab nrog luag tej thiab no na yom. Ces kuv thiaj li npaj lub tsev ua ntej na. Ces hnub no kuv kuj npaj kuv lub tsev nws tau tag li no thiab kuj yuav tiav thiab, nruab qhov rooj qhov rais thiab nruab ob lub qhov muag teeb hauv rau thiab tsa ob peb daim kam puab hauv rau ces tiav na. Ces coj peb los saib saib ua ke li no xwb os. Leej twg muaj txoj kev vam kev ntshaw xav tau ces rau rau siab npaj na. Yus txawm yog ib tug ntxhais xwb los yus yeej ua tau rau qhov tias tam sim no ces nws tsis yog hais tias yus yuav siv dag siv zog ua na yom. Yog koj muaj nyiaj koj npaj tau nyiaj lawm ces yeej muaj neeg plhov ntuj ua tsev rau koj txhua lub sij hawm na. Ces koj ntiav hmab ntiav suav ntiav Hmoob ntiav Nplog tuaj ua rau koj xwb ces yeej ua tau vaj tau tsev nyob thiab. Cov uas ua kuv lub tsev no los keej tshaj plaws na, lawv ua tau zoo zoo nkauj thiab. Kuv kuj xaiv tau xim zoo nkauj los rau rau thiab ces kuj zoo zoo nkauj li no thiab. Tab sis mas yog yus yog me nyuam ntxhais yus npaj yus xwb ces kuj tsis npaj tau lub loj loj es kom muaj ntau ntau chav thiab kom ntsa iab li luag tej los, tiam sis yus yeej npaj tau lub li yus txoj kev ntshaw na yom. Es kuj txaus yus nyob nkaum tshav nkaum nag thiab nws kuj zoo txaus li qhov yus lub siab ntshaw lawm thiab os. Kuv coj peb sawv daws los saib saib ua ke li no xwb es ob peb hnub nruab qhov rooj qhov rais thiab nruab cov qhov muag teeb hauv tsev tej tag ces kuv mam rov qab coj peb los saib ua ke tias ua tiav kiag lawm es ho haib npaum li cas ntxiv thiab no na yom. Ces ua tsaug rau tsoom phooj ywg sawv daws uas nej caum saib kuv thiab os. Thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo xwb na, peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video.